Sij hawm no 6 moos hnub tuaj puag tim roob, puag tim roob Kaus Mob sab pem, pem roob Tsua tuaj na. Lub sij hawm no thaum sawv ntxov 6 moos 56 thaum thaij duab na. Ces hnub no yog vas thib 24 lub 3 hlis ntuj 2025. Ces kuv tuaj txog ntawm tab laj nab Looj Ceeb no, ntawm tab laj nab Looj Ceeb hnub no yog hnub Monday na. Ces kuv tuaj taug lig zog lawm ces ntshe lawv twb yuav nqaij ntses thiab yuav qwj los yuav lwm yav tas lawm. Ces kuv tuaj txog ntawm no kuv los thaij duab ib qho khaws cia tias lub sij hawm no yog lub sij hawm 3 hlis ntuj. Es thaum sawv ntxov na, tawm ib ncig puag los ntawm Looj Ceeb los rau pem roob Phoo Moj no, los rau ntawm tab laj uas Looj Ceeb ntawm no. Sij hawm no thaum sawv ntxov na, kuv thaij qhov khaws cia, kuv kuj txaj txaj muag thiab. Cov no yog Hmoob ntau xwb yom, Hmoob ntau xwb no. Kuv kuj caij tsheb los nres ntawm no, ces kuv mus yuav zaub seb puas muaj zaub, puas muaj ntses, puas muaj ub muaj no. Tiag tiag mas kuv xav noj ntses xwb yom, hnub ib kuv twb yuav muaj